Dakajing angnut ban penki imbyang ya kariti ke dustur badru ban pen im pensa yaki kolsyor ki badon hapo kahima kat arlengdo. Kerpang eru ban pensawajam ya kasur bandawa nakasokar jela. Maka dai ban itu no kerpang ya karkom leniam lerkom bat kasyat tenrai jong kahima kat arlengdo. Ban pen pernah syuti sisngi hakasisnem hapo Riboy District. Entah kasngi ke Confederation on Art, Sport and Cultural jong kahima kat arlengdo. Kelapli pai bano ya kata masa kabalatip kum kapene lariti. Kabalong ru kasin kabar ban pelong ya kum kane kata masa. Ya kane kata masa pene lariti la sedang da kajingyat pai ba nadu Urban Shopping Complex syaduk madan paham sim. Hakaba kinong isimenta kibalawan ban mikmat nakirat beper-per lembat kinong isimenta jong kahima kat arlengdo. Kila peninam ialah karyam tenrai harangkat kajing syok ya kabom ban pensawa jam ya berok kowe ke sorong po. Ban penpau bakariti ke dustur barka kolsyor jong kahima kadang im bat kadang yaine serta. Lawan ban peli pai ba ya kane kata masa kabane ars ngilenter kata hadu kan ru tarik mentau benai. Dau ba Sostenes Sotun MLA ke Jirang Constituency ubalong ru u Finance Secretary ka Confederation on Arts, Sport and Cultural. Ha kajing don lang ru dau sodar kanong po ilaka Serdarship uba Wan Prangs im nong syai. Uba Agustin Walang kum u Presiden ka Confederation on Arts, Sport and Cultural. Lembat kilongsan mansan bat kilong do raj nakiraj beper-per. Hakane kata masa lasaki ya kajing syat tenrai beper-per nadu kajing peninam ya kerkom syat tenrai. Kajing lakai tenrai bat kumjuru kajing peninam ya kitiar tem tenrai lembat kiwe-kiwe. Ukonrat na burong tao. Ubaya kajingik snay kejomu. Kena sibun berat tay kenat sejan mu ayame. Nak kita kena keriti ke dustur kejong me. Kejong ni kami melai hangi. Kau pun berdeo. Ya kena keriti ke dustur kejong ni. Ya kami melak terbuk berdok. Nadu bekor memberim pulang berkuma. Apa kaya kemajuan berkunjuru atau ridom pun ini. Bukan sibun kenrat nampak kan ni. Ni pun sibun beliau. Iban kam dengan kenrat berpenek persak yang kan ni. Kariti kepada melasan berlaku. Kenapa kerja beliau ini kan dia kenapa kariti betul ini kan dia ni biasa. Jasmi akaba iyo ban pening syakupur tei. Ya kata ka tinggal kor ke jumi. Ya kata ka riti kesencar. Ya kata ka sap. Ya kata ka jingdon. Keba kahima kadang do adu menta kirang pensa pendek. Dia agni resmi kumbala keren dan chairman nak yang jangan aku chief guest agni report. But agni resmi ngapun bana ban play ya agni ka jingrakhe ya agni resmi kebakarpan keba asmi jadi ka santarik jauh Desember pada retrik jauh Desember. Paninya ban pening yang ada sab kapaterpan agaba karena yang kahima karang do yang pensa bende de minta isi sundan minyak banyak march nagane kejaka syapam sim yang ke program terbaru pada kuntet kemudian dan confederation dengan tepat ya baru bagi sim minta kemudian hari baru yang tepat berbunyi ai yang kajian snap tilang Bangun mentalang bangunnya masyarakat dan bertani yang kata kesap yang jungkut-jungkut yang kita kesap tu berterpang agaba nakal yang kahima kadang do kilang pensa pendek.
pli baderi boy le chui kolok ko chorto ngin jatli badekari boy le chui lado umtro chado jirang badekari bamlang do jatli o kan te chanrang anang bayin kiu cha prang ladu jam ohadu ha berni badai kari boy le cui dose bayin jajeng teli la ili benjo kajuti mare o boy o mare o kerbi dose bagin tali odo bagin jaje bale hama bale hapo re bole cui re kakak cui bagin jola kahok le